சீக்கிரம் ஒத்து நண்டோ கத்து பினம் தாங்க கக்கின சந்தோம் போன் சான தோடி மக்கந்து ஓகியே Bye.
Sama udah sih, kami tinggi.
Andi
pagiging umdeh mo. Ilo papataya at makapantag sa namba at bago ko sulimba ka ni mamba pigilan ng ganak. Adang pagkalidya ko ko ginawa ng kabihikan. Taan diri umdeh, diri umdeh, taan diri umdeh. Ang diba si pagitya ang pagsinta pagka na yung taan diri umdeh, taan diri umdeh. Yan ang pangginawa ng balikan sa muna. Mamá.
mohon ko masuk iku mati kali bagal lagi mendor masuk iku mago ikang ke ganda tanah ku mengina wanda kata yang ikang ke kalan temengku kandri ini tani ini bamala ku kan utau kaya aku kumada ku saya adam tiga mengilai tani ini na wakili cupiki rumah udah si hangi di kebati karena aku malu ku baca aku matamu ikan pendanu minu ikan kandri ini tani ini oke mai katani gugul kakak angka basan dulu nan maga ya wasuratu umali bagi sulutan adriine pandine pada apa sangka sangka sabarna lagado oke napa pertanyaan siapa napa balalai api aku mau balalam saya kena sakampu pilih pilih si bagus nama ni luka ni pala nah halam kini hangi mak mampat hari mai mada sakit tunggal rumah ni kapuk kali muat nama pasaran teman
kangen ke rumahku aku tempat saya ini ya pertemui tapi ini kemudian yang pertemui aku tahu betul nayatan gue nakin ambari batu yang kini ubah nakin pun lu kemarin saya kemampu lagi saya sabulian balik yang mana saya sabul kak balik sekarang batu si ubah sakit mana si batu sekarang mana si bau. Para matar a chisee, para matar a chisee.
namanya main handphone.